mayambu ahanba maktada Manipur Horror Story Channel gi makedagi mayambu amuka hana punemjari ngasi soi khoina tabada yamna tu sunglaba adugumlaba akiba phanglaba wari ma mayam gi damaktani haidana mayam gi mafamda poduna laksari wari asi hingliba natraga sikraba kana gumba amataga mari lainana isabori na sade masi bapna saduna isabori makakni wari asi lithokjarapa matamda soi khilan kiba kaya yaurabasu mayamna puksal chauna ngakpiu haidana hajari aduga amana adom channel asibu support to biboina adom gi mamal yamlaba like amadi subscribe share to biramu haiduna hajari phare mayam adudi wari asi hauna ba tawjaraklaki wari asi gi maming lauksi pa ibo soba no magi jara khara tanjaraga hingnaba gi lamphamde yamna kana langthengnari banupa makakni mahaki nupi premi lang saduna domak hingnaba gi punsida mahaksu saruk yari ibo soba makhoi gi mamang thangbada lairiba pat aduda lang khara tharaga madudagi phanglapa paisa singaduna imong manung salairi masa ani maga mahaki nupi ga pulap hingnaba gi lamphamda wa ba haibada oire adubi ibo soba hingnaba gi lamphamda upai leiti ngado dumak pharaga dum hingi noma ginum ini ibo soba pung ohum makhai taslakle ish pung asidi ayong na thinglam ledana matam asisu phana thingle aide ahan ba yang khong adu ta hodre tabra nupi tabro nangbo se mukta hokulo se premi su awgalakle moi babu kaidawragi nati ai matam asi thingle ai pat kum lagi ai ginogdo kadai khara thuna puthoro ibo soba masado khara phingna hagotle mahaki nupi premi su ingawna se sida leire yampak aduga pira une ningtham thagi matam oibanina yampak ga situp tragadi lechil mayam marak aduda hi ka hompham amata khangwedri boni kadai ai gi jacket ado mahaki nupi na loina puthorakle set pasaba lo silaba matungda mahaki nupi primida sum hairai se yangoi ai chalage thong thonau sing ase phajana section lolo mi phataba laklabadi kanagumba amatana thong ase hangdoklo hairaklabadi thong hangdokpa yaroi ko no ngandri ba phawbadi thong ase hangdokpa amate yaroi phare ai chalage phajana gyan tanna lehoro angang ani duka mahaki nupi premisu hoi haidana lehore ibo soba makuta nau paiduna lakle lang kaiba mahak sodum lakle mamang thangbada lairiba pat ado madu tamna lakle ingkraba mar kaduda mamana ba singaduna kaubado mahakte mata tahautraba male mahaki mamana ba tai singkawi makhodi sakre haidana kanagumba amatana khumnarakte aduga magi nupi singna sakre haidana kumapasu yawi ibo soba masinda sumna soli aina thenglubagi dasani as phare makhoi mayam ama adum sasakrabasu aina khara kona satpa haibaduni kari diu paile ngasi nong phadoki wani nahan makhai di aina adum hauri poni haidana ibo soba masinda murum sonduna hi thangpham jaga du yorakle hi thangpham jaga du hek yorakla kanda mahakse adum holi mahaki lang thakiba jaga du madu tamna ibo soba ningtham thagi matamna go sille lesila do pum thai ta thai kanagumba amata ude naksinadrakadi kanagumba amata udaba pat aduda mahaksu tumina hi edo adum honduna lai khara holaklaba matung makhoi gi hi thangpham jaga do madudagi khara thaptorakle kana amata su leibudi ai buithanta khakta mafam jaga asida tarak mafam jaga se su kadai wa yorabano gyamenka amate hek tadi haidana ibo sobado masinta murum sonduna lai khara yoraklaba kan haibadi jaga khara yoraklaba kan aduda kadaida yoribano haibado mahak suma sado khangdi tomba Sandra noi butabro mamang thangba sarukta mi khara langba makhol tai haidana ibo sobado mahak su kauduna yengi adubu mahakna kauriba khonjel singado adumaktai adubu mahakna kauriba singadu di makhoidi amata tadraba male amata khumdarakti khonjel singadu gi maikaida dum tamna holli ibo soba aina kaubudi amata tadi makhoina langliba singa sidiloi nekta tai aibo mu kauraga yengsira Sandra tabro noibo aina kaurisina khoi tabro adumna kaukhiba kanda housing haktangi mamangta langlamba pumnamak singadusu amata makhol singadu takidre
ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯍꯥꯆꯟꯗꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤꯗ, ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯗꯤ ꯂꯩꯒꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗꯣ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ हि अदो खरा होलक्लबा कान लैसिल अदो खरा पाथरक्ले। लैसिल पाथरक्पा जगादुदा महाक्ना ओ सिदा लैरे तोंबदी कदाय ताना सख्रबन चंद्रा तोंबदी उदब्रो महाक सुमा सादो निपना खोंजेल अदसु इंबनिना मा सादो खरा मखैदि निकले। चंद्राना तोंबदो साइवाइदल सखिबनी कदाय ताना सख्रबनो खंगदी। ओ अꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯧꯕꯗꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ, ꯉꯥꯕꯨ ꯈꯔ ꯐꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ? ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯂꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ꯫ चंद्रना अमत खुमलक्तबदुदा इबोचौबना इहे अइना कौरिसे ताद्रबा साला ताब्रो नंगबो चंद्रा अदुमना चंद्रा हाइना कौरबसु कनागुंबा अमतना खुमलखिद्रे। चंद्रगा इबोचौबगदो खरा मखैदि नक्सिनाय। अदुबु यामना ngakliba amana इबोचौबगी महाकी हियेदो माखा थांबा इसिंगी इनुंगदा चुप लाउन हेक्ता लुपखरे। चंद्रा सुमसी अमत लेंगबा तौदा हि अदुगी मनुंगदा यावखरे। मतौ अदु उबदा इबोचौबा मासादो पाखपना याद्रे। चंद्रगी हि थांफम जगा हाइबदी हौजिक ꯉꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯡ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯩꯁ, ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯦꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ? ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯞꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ मफम जगह नौगा हेक तौखते हिकोसु तौखलक्ते। अदुमना इबोचौबना खंदुना लैरिङै कान अदुदा महाकी हि थांफम हाइबदी हान हि थांफम ओइरंबा जगह लांग काइरंबा जगह अदुदा मी खरा लांगबगुमना मखोल अदु ताबा हौरक्ले। ममाइदो ओंथोक्तुना येंगी अदुबु का हेन्ना मयेक सेंबदी अमत्ता उदे। महाकी लांग थारंबा लांग परेंग अदो मदुदा ngaसिंग थुबगी मतौगुमना ngaजावसिंग कावबगुम तौरी। अइना लांग थाबा जगह सिदी ngaजावसु अमत्ता थुदबनी अदुगा थारिबा लांग असिसु ngaजावगी अमत्ता नत्ते अदुगा मतौ करमना हाइदना मदु तमना महाक्सि हि होंजिल्ले। हि होंजिल्लक्पा कान अदुदा महाकी हि अदु सल्लो हाइबा यारक्त्रे। हि असे फाख्रेनि कनाना फारिबा सानो फबमदि अमत्ता थोक्तबनिदा ngasai holakpa matamda hi ase apanba amata leitabani hairagi ibochaubodo nawoduna yamna kanna khotli nawoduna khochai haibagi wani nawodu khotlabasu satlo haiba yaraktre as kari matawno sidi hi ase amata satlo yakidre haina adumna leiringai kanaduda mahaki hirubak thangba nakala domda kana gumba miyoi amagi khut amana pop launa tabagum tawrakli matawodo ibochauba amata uba saknate hinau phana duda phamduna mahakado mamang thangba maike sumda mamaido onduna nawoduna yamna kana khotli adubu amata satti matung thangba saruk hirobak leiba maike sumda kana gumba ama musinmuna kakhalakpagum tawrakli khut aduna hana lamlaba matungda ibochauba sukana khotli adubu khojai haibagi wani amata hi adu masi lengdre mahaki matung thangbada karakliba mitamado nupi amagi mitamni masamana isang sangi phirol so amata seti mahaki matung thangba saruk adomda tapna lai ibochauba sutung thangba saruk adomda kana gumba ama lakle haibasi mahaki masada sanel khara phangi hi asi su khotpaga amata hek sati kaina tori subo
mahaki tung thangbada kanagumba amana hi aduda khongna tan thara ka lakpado mahaksu sanil phanglabanina tung thangba saruk adomda mamai du laithok tu nenglui adubu kanagumba amata di lairamde tung thangba saruk asida su kanagumba amata hek laitaba hausing haktangi mamangda aiki tung thangba saruk asida natra adumna hairingai tansaduda mahaki nawado makha thangba ising manung aduda kanagumba amana khangsing sing thabagum tawi iboso bosu kanna pai parasi karigumba mai tok tawreda haira kanawado laktana paira ka muksin khalaki mafam jaga si karigumba ama tawre haibasi iboso bosu khangle mafam jaga si khara thu na thaidokna bani haidana mahaksu hiyedo khara kanna khotli handa mukti hiyedo kanagumba amana maning thangba saruk asidagi hiyedo khangin ilakpagum tawrakle iboso bosu khangin ilakpududa masado tuge haidana tawi maning thangba saruk adomda as mata amani ko sidi ai mafam jaga sida ai kuina pantha duna laibi yadre lang ase khara duna kairaga ai yumda dum kakhragi hairaga lang ada parap kai khatli adumna kairingai kana duda Sandra do lakli ibosoba ngasai makai nangdi ai kuina koramli adubu nangdi tadina Sandra ki khonjal tarak laba matam aduda ibosoba masadi pa pakali kari ki pakatloi ngasai mahaki mamita ukiba mayam sing aduna maram oiraga Sandra si ubada masadi pa pakalakli ibosoba na Sandra nang asengbra ibosoba ki wafam aduda Sandra inganga kaino ibosoba nangbo ai sa sengbani ne nate nangbo kaidawrage adum nangang naringai kana duda tomba du sulakli tomba na laklaba kan o lang kai ba loirabo ihok thengba khoimu tomba su thoraklaba kana duda ibosoba mahaki masado kaigumba ama itok torakli ngasai makai langba khotpa makhol ta kiba singado ibosoba mahaki masada ningsingluba matamda masado kirakli ibosoba na yamna kina nate nabani sa sengba mira ai sibu wakal adamna wadu loi phatringai kana duda tombana nate nangbu kaidawba yawrage ai khoi sa sengbani nangina sado kaidawrage tombagi wafam pumnamak sing aduda ibosoba wakhalda khara makhaidi phathare mahaksu handa mukti mi asengbani haibadu khanglakle ngasai thokiba wari sing loina tamle Chandrana ihe ai khodi ngasai sigi jaga sida langado amata thadabanina asum awang thangba mai kai somda thaki aduna asum awang thangba mai kai somda langado kai ba salubani nangbu thorakpa kyam kuiragi ai pangkoi kuidri ado ngasai thokiba singadudi ai ki sada Chandrana yare se para se handa mukti kari gumba mai tok tawi nahan mok suma khalai kai gi ta da syamado kari no yamna thengnai hai phare se langado khara thuna kairo ai khoi khara thuna ngairaga dum chatna ba tawrasi ibosobo sumabani ki wafam aduda hoi aduda ngakta ngairo nabani na loirabanina hairaga sanghalli ani duna ibosobodo lang asum kairakpani lang kaina lakpanina loiramdagi matek khara khajik ngairaklaba matam aduda ising manungdagi kanagumba amana makut ado taplawna pairakle makut adu sumarang le musin muraga matawadu ubade ibosoba khamprek khangduna mathak waiduda masada songkhalakle isingda tagi haidana tawi adubu taba makti tahodre mahaki matawaduda anido khamprek khangi hiyado khara thuna ibosoba gi manakta lakle mabani ado ibosoba amadi tomba nasado kedawragi ipa pakhalibado aduga hosik songkhalakibaduna karigi bai ai isa sikkirakle langkai basai losimba ngamgadaba mande ibosoba gi manak tamna hiyado honjelakle hilang adu parap kai khatli ani aduna lause mafam ase thadok tuna khara thuna sanaba tawrasi nangna sado kaino mitok tawre ngasi gi numisema hairaga mabani desu hi adu pulapun honjeminarakle makhoi ahum ibosoba masado kai kumba mitok tawi as ai yum yoba ngamgadaba mande bhai haidana makhoi ahum adu pareng sangna honjelakle asumna honjelaklaba kana duda ibosoba gi mahaki hi ado pakna salo haibadi yaramde khara hi holibado maning thangba saruk adomda kanagumba amana phabagumna tawrami ibosoba masado
ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯀꯤ ꯀꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯣꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯣꯠ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯈꯔ ꯆꯈꯠꯂꯒ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯧꯅ ꯈꯣꯠ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯁꯨ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯃꯗ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯈꯣꯠꯇ ꯈꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯠꯂꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯤꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯗꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯨꯏ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ꯫ ꯈꯨꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯗ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗꯣ ꯍꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯣꯡꯒꯣꯟ ꯕꯨꯡ ꯕꯨꯡ ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯦꯅ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯤ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯄꯨꯕꯤꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯣꯡꯒꯣꯟ ꯕꯨꯡ ꯕꯨꯡ ꯀꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯁꯣꯀꯪꯐꯥꯜꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗꯣ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯕ, ꯇꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯈꯔ ꯊꯥꯅ ꯍꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯁꯦꯂꯨꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯃ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯅ ꯁꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯌꯧꯔꯛꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯃꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯃꯥ? ꯃꯥꯃꯥ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯉꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ? ꯃꯥꯃꯥ ꯅꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯄꯥꯠ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯕꯨ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯆꯤꯜꯂꯩꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯕꯛ ꯀꯕꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯗ ꯆꯪꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯖꯤꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯌꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯔꯦ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ
माइबा सेलोंग अदो लागले माइबा सेलोंग हेक लाक्लाबा कान अदुदा इबोचौबगी मसादो अमुके हेना फ्रिंग फ्रिंग चोंबा होरकले अदुबु नुपा अनि तिसु अराइबा नते मापांगल असुकी मतिक यामना कल्ले इबोचौबदो लाक्ना फाना तौरबा मतुंग नमदना फारमी इबोचौबना हाइरई तु आदा लाक्लिबा मकोई सोंगलिबा अहलसी सिननि महाकना आइबु ओटलिबसी नंग चंगलकनु अदमना हाइरई इबोचौबना nganglakliba khonjel adusu nupa nupi pulap pullaga khonjel mari mangana ngangbagumna makhola du tholai handa mukti matawa duda Chandra mahaki masado kitang di kiba bhawi tomba Chandra gi matawa duda kire haba khangle tomba na Chandra aikhoi kiba yade se phajana phausi hairaga phai maiba selong adusu mangkol karam daigi tanja duda haiphet akoi badu yengi इबेमा इसिंग असेंबा मा थौरांग तौरकलो नंगना साद इरो माइथा लुजाराब्रा मामा आई लुजारे ओ फारे दुदी नाखोगी मनिंग थंगबा पोखरीदो मदुदगी इसिंग असेंबा मा सोकलगा पोरकलो प्रेमिसु होय मामा हायरागा संखरे माइबा सेलो Chandra तोंबा मतवसे करम तौना थोलकलिबनो मामा अइखोइसे लांग काइमिनारमबने ngasi di mahak khara theng hogoli aduda ibochobase kauba ngangba amata tadabadуда lang kaidoba mandre haidana aikhose adum thoklaba adugadi lang kaigadaba jaga sisu manadabanina tongan chanai adu ngasai makai akhoi ga thengnaba matamda mahaki masasi kainom itok tawi mama oh mahaki masasi laitin oknaba mali ibema premi ising ado kayang watli khara thuna puthora oni nangbo Premi su lae mama hairaga imung thangba saruk adom dagi chanthorакle angang ani dudi adom tumbadagi hawgalaktri Premi na mama ising sida leijare oh yare ai khudang samtang pairaga yengi khudang se pairaba matamda mahaki masada thokliba thodok singasi khara khajik khangba ngamgadoribani adabu ibosoba masado माइबा सेलुंगना खुदांग पाइरके तौबदुदा पाइरकनो हाइदना सप्त्र तौई इबोचौबना नंग आइगी सादा थेंगलकनो नंग आइगी सादा थेंगलकनो हाय मसिकी लाई सियासिदी थवाई से असोके मतिक यामना मापांगल कनब्रा हाय नंग आइना खुदांग पाइगे हाइरिङै सिदा नंग नसादा याहौ नत्रगदी आइना पाइरकलिबा ताइरेम पुंभाई मनासे नसा पुंबा लोइना खिक्सिलकपदा नंग नसादु यारारोय से फजना हाइरिङै मतमदा नंगी खुदांग दु पिरकलो नमदना खुदांग अदो ताप लौना पाइरे माइबा सेलुंगना खंगले लाई फतबा ओंगनाबनि हाइबसी ओ सिदी लाई फतबा ओंगनाबनि दना आइबेमा कसु थुदोकपा अमता तौरोय महाकी करिनो पोलम खरा आइना थादोक पिरगे अदुगा कसु थुदोकपा अमता हेक तौरोय हाइरगा लाइसोन तिनसोन खरा सोलाबा मतुंग ताइरेम पुंभाई मनादो इसिंग असेंबदा खिकले अदुगा इबोचौबगी मसादा फद्र लाउना कल्ले इबोचौबदो यामना कन्ना लाउरमलबा मतुंगदु उदुप ताबगुम ज्ञान तादना पोप लाउन हेक्ता ताकी मतवदुदा प्रेमी मसादो खरा पाखल्ले मामा वानता क्रिसे कसु थुदोकपा अमता तौरोइदा मसासे कसु थुदोकपा अमता तौरोय ngihaktang matungda gyan taraklanida ado sigi polam singasi haira khara kattaba yaroi side iriba polam singasi nang thorang tauba yagadra ai khoi laikai dasu adum phangba posai ngaktani mama ai adum phanaba dum thorang tauраklagi hairaga premi ado adum sian khre premi na lang khotana tauraba matung posai singado phangle mama posai singado sida laire oh phare dudi ai thonggal thangba saruk adom da mutang thado lukhigi hairaga selung ado thonggal thangba maike somda satkre ngi haktang matung da selung ado sanglakle premi da mahakna ai bema mahaki masada yetliba mayam singasi kasu thudokpa mata tawra roida phare dudi ai su satnaba tawrage mama ngai kho dakhina khara ngamba khara tawkhige ihe tawdrasu yarabasida kadai ai sida sum ngairage premi sulupa sama loktorakle aduga maiba selungda mama yamdre
angamba khara aina tawrabani ihe yaman khreni nangbo sese aigi khawda su paisa soiba khara yaukibani kaya sapino ihe lupa humdra khak yauraga leirami sese lupa kutra sikak lauragi nang humdra se lahoro hairaga premida paisa do pisili maiba selung chatkre ngai haktang leiraba matung de bo soba gyan tarakle masa do ngakle ai mafam asida mataw karamna Sandra madi tombana ngasai thokiba wari singado loina tamle ibo sobo suma sado ngasai thokiba thokdok singado pareng sangna muning singlakle ngasai thokiba thokdok singado loina tamle aduga ibo sobana bhai Sandra bhai tomba hayeng khaide pulap hauraga saminasi ai ngasigido ihoksu kitang thingdokre aduna nabani ki natung inabada ai isase pharak khara takhre hoida hayeng khaidi nang na tadriba makhai akhoi hokdoraki asi hainaraba matung mabani de sumayum da hankre ibo sobo suma sado khara pharaba matungda mahaki nupi gawari watai khara sanai mahaki nupi premina tabra moitaso khudong tiba se khara thoklagadi matam khara khajiktang di paadado tabad lep khoba paadasi aina suban nomba toklabadi isa singa sidi kanana thakani nongmagi hati suduna hingchari bai khoina nongma thabak suba le pai basi ai khoda khudong thininga yamna oiribani a pharisi sai singado thongdokpa lo siloro ai chak yamna lamle asum tawdana mabani do numittumadi hawkhre ahingi matamni maiba seluma sada thangden khara paiduna lakle lai kitingi khayom lakadaba potlam sing khara puduna pat ado tamna lakle lausi pat hairiba pat asi mamang thakta pat oina leiramba nati lau oina mayam ama leirami masi matamgi matungina dam sajalakpa maramna pat asi sing khara saukhalakpa maramna hana leiramba lau sing asi irolungda loina laikibani aduna lausi pat haiduna mayam sing asina thonkibani lausi pat asida matam kuirabagi tungda mafam jaga asida phataba laison tinson kaya marom ama tawrami hana mamang thak lobu oiringai matamda aduna matamgi matungina masigi pat mafam jaga asida laigitingi mathi phonglak laba matam asida maiba selunga sumasigi matang chapsana mahaksu khudong saba lauraba matung laigitingi amuk sanaribani mahakna sanariba lai phataba sing ase kanagumba amana lai phataba mayukna khibada mahakna muk layengba satle asum tawdana hingi matam ado mahaksu lakle numit ado ningtham thagi matam ingkraba matamni thasi numisu oi laisilna pumtha ekta thai maiba selong makuta kari no khara paiduna lakle lausi pa tamna lausi pa adogi mapana waiduda maiba selong ingkraba mar aduda furit amatelita phaijom amakhak seli makokta kokjet ama yetli onthonai ingkreda nahan makhage iman hik manatida adubu aigi tawdaba yadraba ithauni adubu karidu paile tawba taredana hairaga maiba selong ado pat adugi singwaiduda mahakse khara kumthaba horakle masado makhwang yongna kumtharakle maiba selong ingbana sumasado yaraktre adubu ingasu ingna do masado khangli maiba selongna he phatrabati mu laimu mayam sing nakhoi ki sakthak aina ngasidi tamlake haidana thasi numit asida aina ngaiduna nakhoi ki sakthak aina puduna lakle he laklo phatraba thawai mayam sing phajin punsin ba amata ngamdraba thawai mayam sing nakhoina matam sana aina thadokliba khayomasi nakhoina loksinbiro haidana khayomadu thadokle khayomadu ahanbada lupthau haiba amata yade maiba selongna khayomasi de lupthau haiba amata yadena sidina har makai ge iman manade haidana mahaksu wakhalda jajat khale aina tawriba sibu kariya soba yaurage asoiba amata yaudida haidana khanduna leiringai maiba selongki tung thangba sarukta makok ama tapna likhalakle ba makok ado thabak mapa yorakle maiba selong tung thangba saruk adomda kana gumba ama likhalakle haibasi mahak masana khangle tung thangba maike sumda mamaido onduna yengrubada kana gumba ama tadi lairamde tung thangba saruk asida kana gumba ama likhapagum tawramida
nga oiribra oiramo hairaga masa pumbada mantra solaga masa pumba singado loina nanthai asuna nantharingai ka maiba selungi makhong ado kana gumba amana ising manung thangba saruk adomda tap launa pairakle maiba selung sanel ado phangba matamda masa do khambre khangi adubu khangba yade haidana masa do khara phathai ai khangba yade aina khanglabadi pumnamak singa si pungang mangba tare haidana wakhalda su khalli asum tawdana maiba selung ado tawriba pumnamak singa si karino nahan makhaga iman manade haidana khalli maiba selungna nahan makai tawdraba thawdo kaya maromama ngasi aigi sada saibi saitheng phangliba haibadi khong khutta paiba khopa tawrakpa asigumlaba kaya singasi nakhogi kari pendaba leibanano aingonda pauktamu asumna hairakpa kana duda maiba selungna thadokliba khayomado tap launa sing makhada sing thakre asumna sing makhada sing thakhibaduda maiba selung nophet tawi ngasai makai adum hek tawdana aina thadokliba nakhoigi nasinjak singasi matik san hek phanglaba maktada isi harau jaribani haidana maiba selung ado mathak thangba saruk adomda kakhalakle adumna kakhalaklaba kana duda lausi pat aduda kana no makhoigi khonjal khara tarakle maiba selung khonjal ado taraklaba kana duda haiphet yengthoi maiba selung su mayek sing ure amamba thasi marak aduda pumamam laba marak aduda miyobagi sadong kaya malaba haksangi saruk khara haibadi miyobagi koktagi na thabak phawba loina likhalakduna mami sami oina pat aduda likhalaklibedo maiba selung asisu urakle maiba selungna nakhogi pendaba singado karigumba amata thamlurano nakhoi miyoiba isam samba miyoi singda nakhoi karino aki akhang nang haliba pumnamak singado aina pamde nakhoi aduna tawraklabadi ai matung manauda phatti haigano asi hairaga maiba selung ado nungtum amada mantra sole aduga pat aduda tup laun hekta thadai ising aduda nungtum adu thadakhiba kan aduda ngasemakai uramba thawai singado mafamarang khangdana ising manungda sup laun hekta lupkhare maiba selung sukari kumba amata haiba tawda mayumda mamai onduna lakle ningtham thagi inkraba marak laisil thakraba marak aduda maiba selung ayingba khangdana mayumda dumak hanba haiba do oikre asomdana premi mahaki nupa ibo sobada asum nangi pat aduda kari urake ibo sobo su swarma pi ama sangna honthai aduga wakhala dong ha khallaba matungda ngarang ado ai punsida amu phak thengadriba thokthong haktani hoiba adubu kamaina thengna khrino ibo sobana ai susum lang kairakpani aduda mamang thangba saruk adomda laisil supum thaikta thai madugi marak aduda tomba amadi chandra mabani langbagi makhol tai haidana isi khara khaji khonjilubani asi hairaka wari pumnamak singada loina to tamle wari singado tambada premina sunai rai pat aduda thogdo kari no khara makhidi thokle hayeng khidi namanaba singado hawraga pulap chaminoko ayamna pakhalle ibo sobusu hoi hairami mathangi numite ibo sobodo numitumudi masangamdrabanina langado tharamdre lang thadrabanina langado sukaidre numit adu su hawkhre numit nini humni muk leiraba matungda laikagi naha ras koba malai naha asisu pakhang oina paisa nungsa talage haidana wakhalda khalakpa naha amani mahak asisu paisa tanba matamda masada akiba amata leitaba nupa masa makhakni namidangi pung 12 taraklaba madugi matam aduda long thinba satluke haidana long thinba satlami lauksipa tamna lai namitumadi mahaki masado akiba amata yawda makokte headlight ama uptuna lai ngasi di long thinba amata hek lakna daba male nahan makademi khara makhidi lakpanida rasada koi badang haki yengi adubu kanagumba amata leitabaduda hi ama tap launa kakhatli hi thang phamaduda thangliba hi singadusu namidangi matam oibanina kanagumba amata honade aduna mahak mathanta khakta honduna lai rasado hi adu honduna lai hai gumradana ngasi se kanagumba amata su thuknaramde kamai toriba sano haidana wakhala se khalai rasna
Ada puklaubi ama saubagum dorida. Khara laptakna puklaubi ama kongkon saubagumna budrung sauribado Raas urakli. Puklaubi asina kongkol sauraga sapasi yamna paring sangna matek tuna satli. Madugi maram madu thituna mahakna long adu thingadoribani. Raas ki makokta ubliba headlight asaubatuna light adu thalaga mahakse puklaubi adugi maikay tamna lakli. Ay masigi puklaubi sidi kongkol asi yamna sauna kakreda. Masimadi soidana ay thindaba yadabani. Hairaga puklaubi dugi manak tamna hiyado tamna makol thoanda honjelli. Puklaubi adugi maikay tamna hek yauraklabakan long ado khara wangna thangalaba matung makha tan hekta yung thaki. Puklaubi do paalaba mali makha thangba saruktagi I mayam ama kakhalakli. Rasu masado karigumba khara urakli. Kano nga siyamna saurapro I asuk yamna kakhalakli basina karigi. Ising manungda layriba puklaubi do pere haiduna nomba horakli. Rasu mahaki long ado yamna kana pai adoki matik yamna kana nomi. Long ado singkat kia haidana tawi ado bungamlamde. Nga siyamna saurapra nahamakaga iman mana dida. Asok yamna kakhalakli ba iya sidi ay long tinba tholakpa kanda sigumba sidi amata thingadri. Haidana layringai kana duda masi amata hek lengkidre. Rasu masado karino haidana mahak adusu long ado tapna singkhalai. Asumna singkhalaklaba kana duda kanagumba miyoiba amagi khusa oiduna layrami mahakna thiloribado. Khusadagi napambom phauba hekta yauduna layrami sangba makai. Madu uba matamda Raas ki masado khamprek khangduna long ado makha thangba saruk adomda khangtha thadai. Haish hajikidubu miyoibagi khutnatra mani pambomdagi na khusa phauba. Hairaga masa mathanta patyaya duda murum soli. Masado su thak nikli tauriba mong motok singaduna. Long ado makha tana suklaw na lukre. Aduga long ado tapna masa mathanta yung na hangkalakli. Long ado yung na hangkalakpaduda Raas mahaki masado long da paikadaba phawbada masasi kirakli. As ay sigi mataw sidi ay isa siyamna kirakli. Hiya se khara thuna holasira natraga long ase thamamasira. Haiduna mahaksu hiyado nawado paikhalakli. Aduga ising tamna khotki haidana hek tawraklabaka long adusu pop long hekta yung thanna tarakli. Long ado haitharakpaduda Raas mahaki masada paangi haidana tawi adubu haisingna laithoawi. Raas tauriba mo motaw singa sida masado laitapam amata khangdri. Long ado taplaw na pairai. Aduga mahaki hi manung thangba saruk adomda haplabatung hiyado khara hongi haidana khalakli. Adumna hiyado honduna sanglaklagi haidana khalaklaba kana duda mahaki hi thangba maike somda kana gumba mana taplaw na pharakli. Hi ki makha thangba saruk asida kana gumba amana phabagum tawida aibo muktang yengsira. Haidana Raas ado mahaki makok thakta thaliba headlight ado aduna ising makha ta kapthaduna yengi. Ising makha do sara ngakta lairambani adobo angakpa mataw amada ngangsang nganglaba I kaya marum amana lausi pat aduda pungthan khre I ngaktagi masu aduna mataw aduda Raas masado ngakpana khamthengli. Masado kibana su thak nikli. As kanagumba ama laklabadi sase khara makhadi phakadabanida. Hi asisu honba amata sakidre. As kamai tawne asidi ai isase kirakpana yadri sase. Haidana Raas ado tawpham chafam amata khangdana masado thak nikpa makai khanglami. Aduna tawduna layringai kana duda makha thangba isingi saruk adomda karino tabada yamna tu sunglaba khonjel kaya marom ama taba phanglai. Ising makha thangba saruk adomda law khongtuna sanabagi makhol amadi nahibagi makhol gumba kaya marom ama ising manung adudagi tarakli. Mataw aduda hena Raas ado kiba amaga hena ngaksungaglakli. Raas na kangphal thangba maike somda tabani aduga ising makha thangba saruk adomda tarakpasidi aibu isase kainom itaw tawida. Ay mafam jaga sida ai thawai thagadorobra. Haidana Raas ado masinda murum soli. Adomna masana khanduna layringai kana duda isinggi mathak thangba imaya duda
ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯕꯝ ꯕꯝ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯨꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯖ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯣꯟꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯀꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯡꯒꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯤꯡꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯨꯞ ꯆꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯨꯞꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯈꯛꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯔꯥꯖ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯁꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯦꯠꯂꯥꯏꯠ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡ ꯊꯤꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯦ, ꯍꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯣꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯔꯥꯖꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯣꯟꯕ ꯆꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯖ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯌా ꯊꯥꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯔꯥꯖꯅ ꯚꯥꯏ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯤꯔꯨꯛ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯒ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯔꯥꯖ ꯑꯗꯣ ꯅꯧꯗꯣ ꯄꯥꯏ꯫ ꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯟꯕ ꯆꯠꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖ ꯑꯗꯣ ꯅꯧ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ, ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯆꯠꯇꯕ ꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯏꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖ ꯉꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯦꯗ, ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯖ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯡ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯅ ꯀꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯄꯣꯔꯣꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯏ꯫ ꯉꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯗꯦ, ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯏꯇꯥꯎꯁꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯃꯗꯤ ꯉꯥꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯅ ꯐꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯔ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯪꯐꯥꯜꯒꯤ ꯂꯝ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯐꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯅꯤꯜ ꯈꯔ ꯐꯪꯏ꯫
tung thangba sarukta mi ama lakprane hairaga masado paknadi leithokhtuna yengdi makhol singado sumasum isinga tainaba karak khara laingoi oina tawriba chocho lauriba jaka adomda chap chap hairaga kana gumba miyoi amana satpagi makhol ama tarakle madu tarakpada rasu kari gumba amata khanba tawda mamai adu leithokhtuna yengloi adumna leithokhtuna hek yengluba kana duda mi mari manga musin muna leplaga leipado rasu urakle madu ubaduda ras masado khampre khangi makuta pairambal poro madusu laimaida pop longna tai lepliba mitam singado musin muna leple aduga masa gi makok singado pop lawn hekta laimaida taduna pudur lawn hekta keli ras matawudu ubada masado kibana yaraktre keliba makok adugi masagi body ado madudagi hekta I mayam singado kapkhalai ras matawudu khanglaw lawi mama naba ani mamang thana satlibado kaidawragi haidana ras ki manak tamna lai ras masado kibana mamai do khumjelle ras se kaidawragi nangbo se mitom ta pawngo se ras masado kiba haman kibana mamit ado pawngo haiba yade mama naba ani duna kaidawragi nangbo se nga ga loin hekta tare ras masado to phamjafam amata khangdi kire haidana mamit adum mamit ukiba pumnamak singaduna maram oiduna mamit ado hangdo haiba yaramde asumna tawraba matung mamit ado tapna hangdorakle adubu karigumba amata hek lairamde mama naba ani dus inga ngakle nangna ngasi tawriba mayam singasi karino ai khudi ngakpana khamthengle se nga se pairo ola yumda khara thuna sasi mama naba ani duna namdana pukhakraba matung rasado mayum yaukhre asum tawdana haptamuki matamuksi pat asida khara mathi phongba horakle maiba silung nama samathanta hingi matamda khalli pat asida tawriba pumnamak singasi aina losindragadi yaroidri aina phana kana laksina bo hotnarabasu mathi hekta phongi ngarang na hanta susak thak asi tamkibada ngairibani aduga yadri matau singasidi lakna phana ba mata yaroidri laya seloisinba matamda aigi sagi thawaya sikathopa natraga khulaikai singasi awaba tahanbana phabra mamang thakdagi soisi lai phataba singasi sanaduna domak lai sanai haibagi wani phattabaromda siznabadi ai oide ai lai phataba sanarabasu masimadi sahi su yamna yamsilakle masina asum kuitharaklabadi khulaikai se phattabaromda misimina tholaklabadi dasa papum namak singa sengon da loina pugadoribani ai athuba matamda masilo sindaba yade haidana maiba silongi wakhal da khalakle lausi pat aduda chandra madi tomba mabani langkai basali thokiba thogdo oduna maram moiduna ibo sobadasu atopa simpham ama hongkhre tomba madi chandra langkai na kaina sumna wari sanai nati aina haibadi pat asida mahakna thengna khiba singado aibu thajaba ngamo haiba sunga yade nangbu thajaba ngambro chandrana kadai daginoda ai somata thajadi mahakna hairaga hekta thajagadaba sunate aidi kaya pamdi mahakna hairiba pumnamak singado pat asida sahi chupa adum tarakpada karigumba amata hek tawrakte adumna wari sanai nongalamdagi matam aduda laisil su thai pat aduda lang thanariba miyoi singadu su khara lapna lang singadu thanai asumna lang thana wari watai sanaringai kana duda sandragi manak nakna lairiba phumma duda kana gumba miyoi mana huisen khonglakpagumna tawrakle sandrana hai hauji sanong andri karan yamna tarakino mahakna khaluribna lang thaminaba mayam singadugi marakta mamanaba amana laknari boy haiduna khalui sandrana kaya mathong sadribano nongalamdagi matam masida huisen khongba phai khangdi phate khangdi asumna hainaringai kana duda tombagi nakal thangba maike somda lairiba phumado maduda haudong ani yamna kana siknarakle haudong ani siknarakpaduda phumadu su kangphal ka taina banati ising mayai duda itaw tawi tomba suma sado kampre khangduna sandrada sumna hai mataw karam na masigi jaga sida haudong leidoribano bajendra nang bungaktro sandra sunga I haidan hairakle haudong sikna bagi makhol singada su yamna hawi isingki imai gi mathakna goisili
mayamsing adusu sarasan pa makai tarakli. Asum tawdana ngihagtanggi matungda hagdong khonglamba pumnamak sing adusu sapsap hekta lepi. Chandrana ayare se langdo khara thuna kairo adugo yumda khara thuna haiganaba tawsi haidana mabani ado lang ado makha tana kaiduna lakle. Asuma suma thang lakpada tombana karigumba khara urakle. Ising makha thangba sarukta karigumba ama mami sami oina taribado mahak surakle. Nongan phung tawraklabaduda amamba marak soisile kaya thoina mayak sing ubadi oidi. Ising makhada leirisi karino haidana tombana munna yengi. Adumna munna yeng thabakana duda mayak sing uba horakle. Ising makha thangba maike somda mioiba sibagi haksang kaya maromama taw duna ising makhada lupoi kariboi tawribado tomba sumayak sing urakle. Madu urakpada tombana ising makhada leirisi dimi natra hairaga tombana munna yengi. Asumna munna yengduna leiringai matam maduda ising makhada taw duna lupoi kariboi tawduna leiriba mising ado mamit sasat pangthoknarakle. Mataw aduda tomba masado karino haidana munna yengi. Adubu ising makhada leiriba mioising ado akiba saktam amada yamna akiba phanglaba saktam kaya maromama loin olakle. Maya sing adusu launa kakhalakle. Aduga I hekta oro launa othokpa horai. Ising manung aduda tawriba mayam sing ado tomba mahaki masada kirakle. Chandra da kaurai. Chandra sida mukta law. Adubu ising manung thangba saruk adomda tawriba mayam sing ado I mayam sing aduna pungang hekta ngangakle. Chandra su hi ado khara thuna honjilai. Kaidorage nangbo? Chandra da yengo ising makhada yengo haidana tombana yenghalli. Adubu Chandra ni yengba matamda ising makhada karigumba amata laite. Tombagi mamittadi aduma ui. Kaisu thudokpa amata laisu laitana kari urage nangbo? Tomba masado kyamin ita tajadi. Chandra da yengi. Adubu Chandra da yengubada Chandra ki mahaki masak adusu yamna kiba phanglaba saktam amada olakle. Tomba mamitta uriba sing aduna maram oiduna masagi nawado khampre khangtuna mahaki masado hi adugi maning thangba sarukta khongpham khara masi lenglui. Adumna masi lengluba kana duda hi ado khara septak tawrakle. Khongpham sa hawdabana maram oiduna tombado isingda hekta haithai. Chandra su tawriba mo mataw sing asida karino haidana tombado yamna kan singkhatki haidana tawi. Adubu tombado ising makha thangba saruk adomda kanagumba mioi kharana makhong ado tap launa pairakle. Kakhatkiba yaroi haibagi matagumna masado namsinba horakle. Isinggi mathak thangba sarukta su makhut ado thanga dana kanbiyo haibagi matawgumna mahak ado yamna wana hotnai. Chandra su tombagi mo mataw pumnamak sing asida karino haidana makhut ado yamna kana paiduna singkhatli. Adubu usina tombagi mahaki masado khara makaidi likhalakle. Thabaki saruk phawbada likhalakle. Tomba mahaki masado kibana yaraktri. Makhong ado su makha thangba sarukta yamna kana hekta singthai. Chandra su tombagi makhut ado paiduna singkhatli. Adubu makha thangba sarukta kanagumba mioi kharana singthabagumna masado singkhapa ngamlamde. Kona thangda tombado masado namka karakle sunam saphu tawduna tomba mahaki masado wabana yaraktri. Ningtham thagi matam oibanina ingbana su yadre. Tawriba mong mataw sing asida Chandrana karino tawriba sina tomba su masado sor thabet holli. Itaw Chandra ai pat asida ai pat taba ai ngamgadaba mande isasi kisilakle. Nahan khagi iman mana de pat asi handa marak mongam itaw tawrakle. Chandra su karigumba kharadi leire habasi mahaki masada khanglakle. Lawsi lang ase khara thuna kairaga yumda kana patawrasi natragadi yagadaba mande. Pat asida tawriba mong mataw sing asidi masidi kaame hmalakpa mali. Aidi ngasai makai kaya thoina su thajarudi. Aduga itaw ibo sobana su mahakna ui hairiba pumnamak sing adasu ai kaya hena thajadabani. Adubu nangonda ngasi tawriba mong mataw sing asidi ai khara makaidi thajare. Haidana mabani ado kina lang kaiduna kakhalakle. Mabani ki mataw sing ado mayam sing aduna su kaidawraki haidana hangi. Adubu kaisu thudokpa amata tawde haidana mabani ado karakle. Asum tawdana pat asida nomagi hena tamthiba mongda tamnaba horakle. Phongna hekta lai sing asi mathi phongba horakle. Pat asida kanagumba amata kumnaw haiba yakidre.
Pat asigi marumda nongmagi sara tanduna sajariba miyoisingdi sara hemba phawba yaurakle. Matawsing asi urakpa matamda maiba silung wakalda sumna khalakle. Aina pat asida kumthaduna thau khara tawdragadi yaroidri. Ado tawgadoriba thau asi ai thawai mangba ama natraga mayam pumnamaksing asi phawba ama anisigi manungda amadi soidri. Masa masu sing adusu selung na yinglay. Masa sing aduda sumnahay. Ay sasa ngasi di ahing asi sakara ngalo. Ay ahing da lagi taw kadaba karalay. Sak sing adu kara ngalo. Hay da na mamong no pida soli. Masa no pa na. Paba, karamba lamda sa kadaba no. May ba selung na. Kayso arapata na teda. Sige kultang na pasidani. Masa no pa da walo to na hayri. Asum tawdana maiba silung pung nipa makai tarak laba madugi mata maduda sakado sathokle. Ngai haktang di mahaksu tawgadaba pumnamak singado semba saba tawri. Khayom lakpada sanggadaba polam singado susinba khayba loiraba matung mapan tamna thorakle. Masa singaduda yumgi thong ado lonsil horo haidan hairami. Maiba silung lausipa tamna lakle. Lausipat aduda laklabaduda maiba silung mahaki masada karigumba khara khalakle. Oh, lausipat mamang thagtadi masigi pat asi lausing unadana kumgi nong lakpada ising chawraklabadi khara makhaisu masida phau sing thanaduna sanaramle. Adubu matamgi matung hina pat asi su ising thumjingkhre. Saukhalakpagi matung ina dam sakhiba maramna hana sanaramba ipa ipu singi lai phataba sing asi masidi aina mapung phana losimba tari. Aigi thawai ase kathokpa natragana mayamda santi oina lehalamba. Masi aigi su apambani. Aidi ahal oiraklabanina sirasu yari. Hairaga maiba selo masinda murum murum sonduna nokphet tawi. Pat aduda masado kharakum tharakle. Kharakum tharaklaba kan khwang jaga yauraklaba kan masado khara thumjalaklabani. Khwang phawba masado thumlaklaba kan aduda la to namada lai hai rakaliba singado paikhalakle. Mantra kari no khara swalaba matung maiba silung mamit usingkre. Mahakna mamit usilaklaba kan aduda ithak ipong kaloinana akan basa phusing nungsi singsit bawrakle. Maiba silung sumasinda murum swanbadi lepti. Ay ngasigi numisimadi aigi aroiba soidana oirani haiba ai khangle. Phare aigi aroiba oirabasu aigi hakchang simadi isingi imaya sida aibu tawkhathanduna mathau mangam pumnamak singadudi matik sana aigi isaisu singna thau singado tahonbirau. Asi hairaga lado ising makha thangba saruk adomda thammi. Ising ado lado handamukti lupu haiba yaraktre. Mataw aduda selu masada soidre ai sungsoi soidana sirani haiba se khangle. Oh aigi matam yauraklaba soidre ai sungsoi soidana siba soidre. Maiba silung suwakhalda khalakle. Asum tawdana mahak asi mamit adu usinduna kut adu lonaduna laikre. Adamna tawringai kan aduda makha thangba saruk adomda ithak ipong kaloinana lakliba mitam sing adusu maiba silung tamna lakle. Maiba silung tamna laklaba kan aduda mahaki masado ising makha tamna sing thakre. Asum tawdana maiba silung masado thawai mangle. Asumna thawai manglaba kan aduda maiba silung na tawramliba pumnamak sing lai phataba sing ado phajilamba pumnamak sing adusu mahaki thawai na thakraba kan aduda loina phakre. Asum tawdana nongalaklaba kan aduda maiba silung adu thiba khangde haidana koithi thinarakle. Ngarang ta laigi thau tawba sakhibani. Ahingi matam aduda thenglasu thengna adum sakhibani. Adubu halaktre haidana masa masu sing aduna koithi thiba horakle. Adumna thiraklaba kan aduda maiba silung ado lausipat thangba maike somda lakle. Lausipat maike somda laklaba kan aduda mayam aduna mayai thangba isingi sabuk mayai duda kanagumba mayoy ama tawkhatlibado mayam sing adusu ure. Isingi khara laptakna leiba jaga kangphaldagi khara lapthokpa jaga amada mafi marol amata yaudana ahalgi sawong sada ama tawkhlaklibado madu ure. Mayam sing aduna thoktuna yingluba matamda maiba silunggi asiba haksang thawa yaudraba haksang oirami. Mayam sing adusu maiba silung adu pukhalaklaba matung mathau mangam sing adu pangthokle.
असुम तौदना माइबा सिलुंगना मयामगिदमक्ता थवाई थाख्रबा matung tarakpada kaisu thuidokpa amata tawkhidre hana tawramba ki tujunglaba pumnamak adusu loina hekta phakre wari ase matang asida losinjare karigumba wari ase nungaibirabadi like amadi subscribe share tobiramu haiduna aijari phare mayam adudi ngasigi oina di kainarasi mathangi wari da mohana thengnarasi